Uibhist a Tuath, eilean brèagha, eilean bòidheach, is sinn a tha fortanach a' fuireach an seo. Seo an sgoil againn, tha sinn gu math trang a h-uile latha, eadar leughadh, sgrìobhadh, matamataig, spòrs is iomadach rud eile. Chan eil mionaid a bharrachd againn. Trobhad gus an seall sinn an sgoil dhuibh. 'S e amas na sgoile a bhith ag obair cho trang 's as urrainn dhuinn gu bheil sinn ar cumas làn. Coimhead air na dealbhan seo gum faigh sibh blasad dhen latha sgoile. Halò, is mise Sìleas agus seo mo bhràthair Iain. 'S e Màrt 2020 a th' ann. Tha droch ghalar anns an t-saoghal an-dràsta. Tha e a' cur uallach uabhasach air a h-uile duine an tìr seo, an Uibhist a Tuath. 'S e coronavirus an t-ainm air an galar seo. Tha mi a' cluinntinn inbhich mun cuairt orm is air an telebhisean ag ràdh gu bheil dùil aig an riaghaltas na sgoiltean a dhùnadh. Halò a h-uile duine. Gun teagamh sam bith, tha mi a-nis den bheachd gun fheum na sgoiltean a dhùnadh. Chan eil fios agam cuin a dh'fhosglas iad a-rithist. 'S dòcha gum bi iad dùinte son mìosan. A-nis, tha Jean Freeman airson rudeigin a chantainn. Tapadh leibh, Nicola. Tha thu ceart. Chan eil fhios againn air mòran mu dheidhinn an galar seo fhathast. Sin a tha a' cur dragh oirnn, ach tha aon rud cinnteach. Airson stad a chur air spreadhadh a' bhìorais seo, fuirichibh aig an taigh is nigh ur làmhan. A bhobh, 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 ciamar idir a nì sinn seo, ciamar a gheibh a' chlann foghlam gun a bhith san sgoil? Tha mise a' dol a laighe, fuirich, cofaidh, cofaidh làidir. Nise, nise, a Mhagaidh, bidh sinn ceart gu leòr. Nì sinn an gnothach air. Cuiridh sinn foghlam sònraichte air dòigh airson a' chlann. Dè seòrsa foghlam a gheibh iad ge-tà, is ciamar a nì sinn e? Le sglèat? Na bi cho gòrach, a Mhàiri, chan e, chan e. Nì sinn air loidhne e. Cuiridh sinn na leasanan aca uile air loidhne. Ò, bhobh, laptops nam mollachd a tha siud. Cha dèan mi stèim orra. Càit an starter? Cha dèan mise an gnothach air an seo gu sìorraidh. Chan e am bodach Microsoft a th' annamsa idir. Coma leat air uile geata, chan eil feum againn air. Tha a h-uile sìon a dh'fheumas sinn air loidhne. Ò. Tha sinn air a bhith air ar glasadh sìos a-nis airson dà mhìos. Tha sinne ceart gu leòr leis. Chan eil Mamaidh buileach cleachdte ris fhathast. Chan eil i a' tuigsinn mòran dhen obair a tha sinn a' dèanamh. Tha e air fàs caran riaslach. Chan eil fhios agam dè dh'ionnsaich ise san sgoil. Cha do dh'ionnsaich mòran. Ist, Iain, fàg i. Co-dhiù, tha sinn air an t-uabhas a dhèanamh. Rinn sinn leasanan air loidhne, còmhradh ri caraidean, geamannan air loidhne agus eacarsaich le Seònag Wicks. Nach i tha furasta. Ò, Seònag, cha chuir ise oirre cus cuideam co-dhiù. Ged a tha an glasadh sìos air a bhith doirbh dhan a h-uile duine, tha sinn uabhasach fortanach a bhith a' fuireach air an t-eilean brèagha againn fhèin. Bha sìde cianail math againn. Rinn sinn an t-uabhas ionnsachadh a-muigh san àrainneachd, air an tràigh, anns a' ghàrradh, anns a' bheinn, sa chladach agus anns a' choille. Abair thusa gun do dh'ionnsaich sinn. Uill, abair bliadhna. Cha dìochuimhnich sinn 2020 gu sìorraidh. Abair stòiridh dhan chlann againn fhèin. Sìorraidh!